Thoibi, Damsa, Aidi Damsa ga tum leini. Aina mama baba da ibani gi wari su haire, moina su yare. Chauba, aya, asing bayro. Thoibi, Aina nusina lengba angauba kundo do nangi ngaksamda hukani. Adagidi Chauba, matamdo ngaiba wadoreda. Thoibi, ho ibungo nushiba pamuba waruno aise nanakta leidoine adum Ngasidi nang damchaga lapnare ko thoi mikup amatang lao thoi awa nungai kaya phaudam binase damchaga aibo asumna kayam kuina hingko haibano nang damchada warorabo thoi ningsing lai thoibiga ahanba thengnakiba mikup Inga thani Chauba office satpagi mayumdagi thorai Lambida nong churakpadagi waiting shed amada nong thupa changlai Thoibi laurang suba chatkiba mapabunggi chak puraduna lai nong churakpaduda Thoibi su waiting shed aduda nong thupa changlai Chaubana jotliba masam ado kanthok na maning halakpada Thoibida thingzali Chaubadi Thoibibu uruba mikupta mamit kuptaba makhai yengli asuk ningthijabi awatpa leitraba maithong piktak tauba sambru amana khadang matonda napli koidanaraba maithong aduda sambru mana amukasu hena phajahale Chauba soikre uda tawbane Thoibisu Chaubabu uruba mikupta thamoida ihul ama faurakli nuzagi mapokta poklubana lamhenbi takhidra khanjai natraga mapu palamadra khali soikibabu haiduna mamai lukthai Chauba Thoibibu yengdi yengning lukthabaduda haibasu ngamda kaigumba amta Thoibi aiburo harauzai Chauba ikaiboy mane kari takpigadaba somgi mingbu aigi Chauba Thoibi ngakpigani aming khangbada kari akaiba madugi matam hele Chauba maramdo khangjaba yagadra Thoibi nupa amada ming haibase yamlui adugi sumathakta yumnak sagai olabini mingna Thoibi ming hairam laga Thoibi chatki mamai leithokaga nuklami Chauba Thoibi aduga yumnak sagai olabi wakal ngaihak tawi setliba fizol na laisabi aduga mana no isina karige koka ngawida adubu koidanaraba maithong khadangi piktak tauba sambru marak aduda nokfet tauba jinba hukre ngasidi thamoise nongsu hangkre Chauba gari thaudorai gari thauna Thoibi gi samlaba wahai sing ado ningsingi nokmi tauraduna office yaukiba khanghaude Sipoina salute tawi Sir good morning Chauba morning Sipoi Sir je ngasidi maithong makayam lamiko Chauba ngasidi hello ama thengnei adunane Sir hello dubo moirang Thoibi yona phajaramgadra Chauba ha Thoibi moirang Thoibi machilda Thoibi soladuna magi kada changakhi Sir je phajana ngawri tawrise Sir je yadre Chauba matomta noi Thoibi solaga asumna office matam loiraduna mayumda halai mamana achauba nang hala abo au ima halae nokmi changlai ima Thoibi haina lauraga mama bu konsili mama
Kadino nang bungaw rabo, kanagi thoibino. Hera ima, tomba haibani. Inaw tomba, ahal oibagine, na tathire imana. Hera sauba, tomba thoibi yam ketnei ko. Chauba mamada nokselli, michi khatsin laduna magi kada changki. Mama, taurise yengune mase, kaya da mangaw thirino. Thida angaw basidi, noktuna laihawi. Tomba, tachau, tachau. Ima, tachau halaba. Mama, halakrabani, magi kada changkibani haujikta. Tomba mayambagi kada changlai, adubu chawbuna tauribadu ubada, tomba changde lona yengi. Chawba monadu kolaga, thoibi, thoibi. Nupa amada ming haibase yam lui, adugi sumatakta ay yumnak sagay olabine, ming na thoibi. Kari takbi kadaba? Ningsing laga noi. Kadang maton gi piktak toba sambru, koida nabi mai thong. As, thoibi, nangse mayrang thoibi dagi he na phajai. Heloi atombi ga changdam nabada nangsu taram loi. Tomba tapna changlai. Tachau haina khanglaw lawi. Ha, thoibi, nate tomba. Tomba kadore. Tomba. Tachau. Monga kolaga murum solidabu karigino. Angang nang nathau nate cho nathau dawro. Tachau, pachanga da piyo. Kaigino. As, maram laye. Maram do. Tachau, noi police ki wahang do kit tawrano. Piro se mi ngai ramani e. Masidi, se. Tomba, chalo khige tachau. Ado thoibi hairam laga michi khatlami. Chawbana mon langi. Thoibi yumda thoibi phamungda hiptuna nokli thokhiba thodokpu ningsingladuna machal rani changai machina nokpadu uraga rani tangak yengduna le rani na che yam no iko no ine rani maram khangba yagadro yani adude harauba che aduburo yam nokninge Rani kaurangna as che hairoba ayam khangningi o khamba thengnariba es masa asiga hoi bema masakto uradine nang pungaw ngawni nungaitana amuk makhatare ado chiche kidorage suktarade ma nupi leiramanida aina khanbada Ado che, kamay na taurino warido, pasana liyoba. Wari lirai. Ay na babagi, chak tin bachat pada, nung tarak padagi, waiting shed da, nung tupachangi. Masu, nung tupagalirame. Jot liba masamado, kantok na, maning halak pada, ay ngonda tingzile. Mana, soy kre, uda tawbani. Ay na, soy kibabu, haiduna, luptay. Atuda, karigumba amta hairakpa ada aina rani adagi kai hairaiba khoitana thoibi nang marak thalakanu ko adagi di ai bura haina aina harauna khumi ada mana ikai boy mani hairakpa ada aina kari takpi gadaba mana songi mingbu aigi di chawba hairai Atuda aina ngakpigani mana ming khangbada kari akaiba aina maduki matam hele mahakna maramdo khangjaba yagadra aina nupa amada ming haibase yamlui adogi sumathakta ayumnak sagai olabini mingna thoibi adagi ayadum thorae amuktang yenglaga nokphet tawramba mana nooga lehawe ranina
ꯑꯁ ꯆꯤꯆꯦꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯆꯥꯛꯍꯟꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯤ ꯀꯁꯦ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯗꯅꯅꯦ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯄꯣꯁ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯀꯦꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯃꯥ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯆꯤꯆꯦꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯕ ꯃꯥꯅꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕ ꯑꯁ ꯑꯍꯥꯌꯣ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯀꯦꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯜꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯉꯦ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯕꯤꯠꯀ ꯂꯩꯇꯦꯍꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯑꯗꯣ 이때이도 ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁ 이때이 가이나 오 ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ 이베마 ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯣ ꯇꯥꯔꯤ 이마 ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯍꯣꯏ 이마 ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ 이마 ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯅꯦ ꯊꯔꯣꯗ ꯐꯅꯦꯛꯀ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ 이마 ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯦ ꯅꯅꯦꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤ 이네ꯊꯔꯣꯏꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯔꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯟꯅ ꯑꯁ ꯆꯤꯆꯦ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯁ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣꯍꯦ ꯃꯤꯅ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯔꯣ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ ꯑꯧ 이네 ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯐꯅꯦꯛꯇꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ 이මුꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯍꯣꯏ 이네ꯊꯔꯣ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯄꯤ ꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯌꯥ ꯆꯤꯆꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ 이네 ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ 이해 시나 ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁ ꯆꯤꯆꯦ 시제 ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦꯅ ꯆꯤꯆꯦ ꯁꯦꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯅꯥꯎꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯟꯅ ꯍꯣꯏ 이네 ꯔꯥꯅꯤ 와우 ꯑꯁ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯆꯤꯆꯦ ꯔꯥꯅꯤꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯦ ꯇꯨ 아다 가리 타오라이세 까람바노 누파 아마 가리 마차다 라이세 아시 그도르게 오 아이나 하이부도 와우 ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯏ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯇꯧꯅꯤꯌꯦ ꯅꯃꯤꯠ ꯅꯅꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯏꯌꯦ ꯅꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯑꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯦ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯕꯔꯣ ꯃꯆꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯈꯪꯕꯅꯦ ꯉꯥꯎꯗꯣꯔꯕꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯔꯥꯅꯤꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯁꯤꯛꯏ 이마 나예 ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯟꯊꯩ 이수 ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ 이 ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯤꯁꯟꯕꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯛꯊꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯂꯨꯛꯊꯩ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯆꯣꯏꯖꯥꯏꯅꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯅꯥꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯖꯩ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯨꯈꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯔꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨꯅꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯃꯧꯅꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯦ ꯃꯧ ꯁꯥꯖꯅꯩꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯔꯥꯅꯤꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯁꯤꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯇꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡ ꯅꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗ
Phare dudi ay amuk chatlage hairaduna mayum maikai pangki. Lona lona Chaubana thoibida yengduna chatki. Chaubana chatkiba adu thoibisu mamit kuptaba makai yengduna lay. Ranina taurise yengone mamit ka kuptiye. Iche o iche. Ranina kauribadu tade thoibi Chaubada adumak yengi. Ranina macheda shet launa khupak na thai. Haima khangi hijabi sidi. Khara yengladi yare chatlase mathang yengnaba khao. Thoibisu nokladuna hoi chatlase. Thoibiga Ranigasu mayum halai. Thoibi chatkibaga Chauba thoibigi matungda tanarai. Thoibi mayum changkhre Chaubasu thoibigi mayum khanghaure harau harau mayumda halai. Thoibigi yumdana mamana ibima nakhongludi kaidauraba. Ranina ima mamit thakpada tauriba. Thoibina yare kada changase. Mamana ningthina chatpa yadro noibu phanek to pora abo. Rani ima. Mamana phare phare. Imungda machil mana wari sai. Je masakti adum yae. Ibema nangama phanek tusu nangna munbire. Khambaje mumunbige hairo ha. As yam khamban jawi. Itaise yam postai haiba. Chaw da dia. Singbarani phazabra. Khupazama. Thoibi makhongda kibirakpa rumaldo lauthoi. Mamit kuptana yengi. Mathada chejet koladuna. Nuzagi mapokta poklubana. Chinbal yongamdre. Thamoi magi wahai. Fongdok laro nungshi haiba wahai ado. Pigaw sana yazare. Nuza oibi aihakna. Rani wah wah. Loire saitya gadi naishalle. Thoibi rumal ado chupaduna. Rani aise pungaw ngawre nungshimagi wakhalda. Oh yadre. Yadre iche nang yadre. Hoi bima nang sukhanglakani ko matam mahakna yorokpada. Punna noi. Chaubagi yumdana. Chauba thokiba thodok ningsingli. Joyjainana tarakiba samlang marungi midyengdadi ash karida hairani. Thoibi nangse aitagi oizage ko. Mama changlai. Achauba nang handak marakse kainom itaw tawi ko. Ima kaisu tawdeda. Hai ayase nang bupokliba namani ne. Mai thongdo khangi. Ima ay helloy ama oknare. Thoibi kawe. Ha aseng baro achauba. Mani ima. Imawdo masak yenge yumda puro. Ima nangju onthok pa nungsi phau haidri. Ha nungsi haidaba. Achauba nang amane ko nangna tawthorak pase jutmen amta chade. As ima amta to ay amta pothagi. Oh nang adum ngawro ko ngawro. Oh ngawrage ay ngawrage. Mama thoki. Chauba thodok singado amuk ningsingi. Karigumba amta Ranina karibuno. Chauba ikaina. Thoibi se mauni di hai. Fizol di laisabi gi adumak seli. Ranina o laisabi ne mausa janaiba. Ningsing laga adumak noi. Numidangi matamni Chaubo hoisu chak charaduna tumba changnakre. Chaubogi mangda ningthiraba mitai nupi amagi phizol setladuna samlang ningdu yauna koikaknaribi koidanabi maithong amana Chaubobu kaurare.
Sakfam adubu urubada chawba thoibini khana koitan tanazai fangba kawbadi leite chawba waraduna ngaihak famthai khanghauda mikupta chawbagi misna anibu tanaura khusa anina tung lomdagi khumjilai chawbana nang kanano aina kanagumbi amabu yenglingai karigi apanba pirino nupi aduna aise nangi nungsibada ngauraba amani chawba ai madu yaba ngamloi aina lachaba kanagumbi ama leikhre thoibi kawe nupi aduna chawbagi mitmangda leplare chawba magi mit anina tapna pangthorai thoibi leptuna leirami chawbadi thoibi ubada khangpre khangi thoibina karigi aibu uraga khangiba chawbana khangdradia wai tariba samlang ningdu yongna koi kaknabi koidanabi maithongna taramari nigi thajabu ngamjabi phajaba kayagi marumda piktak tawba khadang matongi samru mana amukasu hena rashi hablibi kananabu khangloi uruba mikupta thoibi lukthajai aibu karigi adumna singthabirino chawba singthabagi loinaidrabine nahakti thoibi aiwa amatang hangjage chawbana wahang amatang natte lising hango karigi aibu aduk nungsibirino nungsiba madi thamoi gine thamoi mana pigadabani paukhom aduga karigi ngasi phawba ifamda nungsi haiba wahi ado napada tahandriba aibu nungsi hairaga ikaiba mahak leibana ichilasina nungsi haingamde thamoi manadi haijakre thoibina ngasidi tabara chinbaldagi nungsi haibiro chingmai ase nilna lahoro thamoi mana penjage chawba lauge thoibi ai nang nungsiye mapok khuding ai tagi oijage thoibi chingmai ninna lawi onthorak laga thoibi yarabra adubu thoibi di leramde chawba thoibi bu koithi thijai chawba mikap khangthok thoi amuk noklai tombana tacho as nang ngawrabu tawidubo nungdang du phau nu e chawbana tomba nang tacho ngawre se tumlo nangsu chawba nokmi tawraduna tumki